Tuzaan Pathian bia i ruahṭi hna usih tiah kaa thimmi Filipi dal khat caang 12 in caang 14 tiang kha a rak si lai. Filipi dal khat caang 12 in caang 14 tiang. Ka u le ka nau hna, ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha hngalhter kan duh hna. Khati ka cung i thil a tlungmi ruangah khan siangpahrang inn a congtu vialte hna le a dang vialte hna zong nih Khrih sal ka si ruang i thongtlaknak ka in hi an hngalh. Cun thong ka tlaknak nih hin kan unau pawl a tam deuh kha Bawipa an zumhnak ah lungfehnak a pek hna i cucaah an ral a ṭha chinchin i ṭihnung lo tein thawngṭha bia kha an chim. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thlacamnak tawi tein ngei ta lai. Sertu Pathian, Bawipa, nangmah nih nunnak le damnak na kan pek i tuzaan caan zongah Bawipa kan Pathian hmun khat ah i hmuh tong kho hlah hmanh usih. Bawipa kan ṭhutdirnak cio le kan umnak hmun cio in atu bantukin Bawipa nangmah na bia na thawngṭha i hrawm kho dingin tikcu le caan ṭha nunnak le damnak na kan pek caah na cungah kaa lawm in na min kaan thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian tuzaan caan ah nangmah kaan sawm i na bia he thlua na chuah cangmi a si bantukin caan tawite chung kan i ruah laimi ah hin nangmah nih Bawipa kan umpi law Bawipa kan Pathian a thei a ngaitu vialte siseh Bawipa chimtu caah kan caah sullam a ngeimi man a ngeimi na bia ran canter law cuticun kan caan kan nunnak vialte zong hi a karlak ah zeihmanh Bawipa tukforhnak le hnahnawh buaibainak um lo tein caan a hmangmi kan si khawh nakhnga nangmah sawm bu in lawmhnak he na sinah lawmhnak biachim buin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzaan caan ah atu bantukin Pathian nih nunnak le damnak a kan pek lawng hmanh si loin amah thawngṭha i ruah kho dingin tikcu le caan ṭha ka hmuh caah Pathian cungah kaa lawm ee. Cu ve bantukin thawngṭha kan chim khawhnak ding le Pathian bia kan i hrawm khawhnak ding ah tiin a lamkip in tawlreltu hika hin HBA rianṭuantu vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Rethei thaba in siseh, caan in siseh, thilri vialte a hmangtu hna Bawipa tu nih nan thil tuahmi nan khuakhan nan lairelmi cungah hin thlua in chuah hna seh in theihpiak hna seh law hi nan tuahmi thawng hin Pathian bia minung tampi nih an theihnak cio siseh thazaang thar an laknak cio ah cang hram ko seh ti kha van chim ta ka duhmi si. Tuzaan caan i Pathian bia kan relmi le tuzaan caan ah caan tawite chung i ruah ṭi hna usih law thazaang la ṭi hna usih tiah kaa thimmi hi Filipi cakuat chung kha a si. Kan theih bantukin hi cakuat cu Paul nih a kuatmi hna a si i hi lio caan ah hin a cangmi thil cu zeidah a si ti si ahcun Paul he thong ah a um lio caan a si. Cucu a ruang cu Jesuh Khrih thawngṭha a rak chim ruangah Rom cozah pawl nih tlaih le khih in thong ah an rak thlak lio caan i cu lio ah cun Filipi khua ah a rak cangmi Paul a dotu hna cawnpiaknak hmaan lo a rak luh tikah cun cuticun hlenthawinak tampi Khrihfabu chungah a rak luh tikah Paul nih cu thawngpang cu thei in cu khuami le Khrihfabu sinah cun cakuat a ṭialmi le forhfialnak thazaang peknak a ṭialmi kha a si. Tuzaan caan zongah hin i ruahṭi ve hna usih tiah ka duhmi cu hi lio chan zongah hin Rom cozah nih an thinlung chungah a ummi cu Jesuh Khrih thawngṭha a phuangmi a chim lengmangmi hi pa he kan tlaih i thong a kan thlak kan tlaih kan khih a si ahcun a chim a phuanmi Pathian thawngṭha he a chim ti lai lo e a dai cang men lai ti khan an rak ruah. Sihmanhsehlaw tuzaan ah kan von relmi kha hleihnihnak caang hleihnihnak kan hmuh cu ka u le ka nau hna ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha hngalhter kan duh hna a ti. Hi zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu taksa in Paul cu thong ah a um tlaih le khih a si nain hi hmurka a chuahnak he Paul nunnak ah phundang kan chim si ahcun Khrihfa nunnak aa rak dawh tuknak kha kan hmuhmi pakhat cu a rak si. Cutluk in thong chungah tlei le khi a si ko natein zei ruangah dah hi ca a kuat khawh hna hnga le hi tluk in lawmhnak thazaang pe khotu tiang dirhmun a phak khawh hnga ti hi a fiangmi cu Paul he Pathian dawtnak Pathian sinin a rami lawmhnak le daihnak taktak a tinco cang caah hin zei bantuk dirhmun a phak zongah hin midang hna caah thazaang pe khotu a si ti kha hika zawn han a kan cawnpiak duhmi si. Cu ve bantuk cun nihin ni caan zong ka thinlung chungah a chuak ngaimi cu hi lio caan zongah hin Paul an rak khammi cu Paul cozah pawl nih Rom cozah mi nih an ruahmi ahcun Jesuh Khrih thawngṭha he an ngai kho ti rua lai lo, an chim kho ti rua lo, an thei kho ti rua lo ti kha saduhthah a rak si. Sihmanhsehlaw cu lio zongah cun Paul nih a chimmi bantuk le Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin a karh chinchin, Khrih thawngṭha kha a karh chinchin i thongcongtu hna le cun zumtu vialte hna zong kha an zumhnak a fek chinchin ti kha kan hmuh khawh. Atu zongah hin vawlei ah kan tonmi cu zawtnak le ṭihnung thinphan thlalaunak kan ton lio caan pi a si. Mi zeimaw nih cun atu lio caan he Khrihfa mi cu biakinn an khar cang caah hin biakinn an phanh khawh ti lo caah hin an i pumh khawh ti lo caah cun mino hna zong khuai ah rem kho ti lo, biakinn zong an phan kho ti lo. Cun kan nu le hna zong thlacam le hmunkhat ah i hmuhton khawh a si ti lo tikah hin zeitluk in dah an zumhmi, Pathian an biakmi le an thazaang he zeitluk in dah a der hnga tiin a ruatmi zong kan um ve hna sehla hngalh lo a si. Cun nangmah le keimah tuzan caan ah thawngṭha ngaimi si keimah pumpak zong in atu lio kan dirhmun ah hin kan zumhnak he fek tein kan dirpi lio caan a si rua ti kha tuzan caan ah chim ka duhmi si. Hi lio caan zong ah hin Paul nih cu a dirhmun thong ah hrem le thong ah thlak le cu dirhmun a phak ko natein zei bantuk dah caan ṭha a lak ti si ahcun cu ka dirhmun a phak cu a chimmi Pathian thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha karhtertu lehlam a si a ti bantukin atu lio kan tonmi pi zong he zei he dah Pathian nih nang le kei he a kan duhpiak ve a si hnga tiah ka thinlung chungah ummi cu thawngṭha chimnak caan ṭha a si ti he chim ka duh ve mi si. E Luka dal 20 le dal khat caang 33nak ah kan hmuh khawhmi zeidah a si ti si ahcun cucu nan ca i thawngṭha chimnak caan ṭha a si. Luka 21 33 chungah kan hmuh khawhmi si. Zeidah zei caan dah si ti si ahcun cucu nan ca i thawngṭha chimnak caan ṭha a si a ti bantuk hin atu lio vawlei ah ṭihnak, phannak, zawtnak tlung ko hmanh seh, kan thinlung he Paul bantukin thong chung bantuk tlaih le khih bantukin kan thinlung he um ve ko hmanh seh law zei caan dah si ve ti si ahcun thawngṭha kan chim caan a si ti hi tuzan caan ah pakhatnak ah Paul nunnak in kan hmuh khawh ve mi a si. Cucu van i hrawm ṭi ding in le thazaang van la cio ding in le Paul nunnak hrimhrim he von i cawn ve cio ding in forhfial le thazaang pek kan duhmi hna a si. E US ah ram thumnak he a hlei in nu le pa hna le mino hna sin zong in kan theih tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun US cu rianṭuannak ram a si caah le cun kan fa kan nau le hna cu sianginn fimcawnnak a si bantukin innchungkhar khar zong ah hin hmunkhat tein Pathian rian Pathian sinah thla camṭi khawh le pakhat le pakhat i chim cawnpiak zong kha kan ngei kho ti lo ee ti kha chim tawn lengmang mi cu a si. Sihmanhsehlaw tu lio caan ahcun zeidah a cang ti si ahcun cutluk in aa manh lomi, cutluk in sianginn a kaimi le rian a ṭuanmi vialte hna cu zawtnak ruang inn lawng te kan um dih cang. Biakinn kha khar dih a si cang. Sianginn zong kha khar dih a si cang. Khuidaka dah khua kan sak ti ahcun innchungkhar khar ah duh zong duh lo zongah hmun khat te umṭi lio caan a si. Hi lio caan te caan ṭha kan i lak ve khawh a si ahcun zei caan dah a si ve ti si ahcun thawngṭha pumpak in kan au lio caan khawh te a si. Phundang kan chim si ahcun innchungkhar khar ah fale hna he nupi le vale hna tiah hmun khat te ah Pathian bia in thazaang kan lak ṭi khawh lio caan te caan ṭha caan sunglawi kha a si ti kha chim ka duhmi si. Taksa cun kan re thei, taksa lei cun kan thin a phang, ṭihnak in kan khat, zawtnak kha kan cungah a tlung ve sual hnga maw ti kha kan thinlung ahcun a um natein khatlei kam thlarau lei mit in kan zoh si ahcun caan ṭha tuk a rak si. Pathian bia i ruah ṭi lio caan ṭha te, nu le va karlak zong ah siseh, fanu le fapa hna te innchungkhar khar ah family in thlacam ṭinak caan ṭha le Bible rel ṭinak caan ṭha caan sunglawi kan ngeih a si ve ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun Paul zong nih hi lio caan te thong ah a tla ko natein cu thong ah a tlaknak hmun cu Pathian thawngṭha karhtertu lehlam ah a hman bantuk hin nang le kei zong kan ṭhut dir umnak te hin pum kho loin um ko hmanh usih, innchungkhar khar kan umnak le nihin ni kan dirhmun te he Pathian nih kan caah a thawngṭha chim dingin caan ṭha kan pek ve mi si ko lai ti he tuzan caan ah a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cun caang thumnak kha von rel ta ka duh ṭhan. Ah zeidah kan hmuh khawh ṭhan ti si ahcun caang thumnak kha ka von rel lai i nan kong ka ruah fate nan dihlak ruangah ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Cun nan ca i thla ka cam fate lunglawmhnak in ka cam. Caang thumnak le caang linak ah kan rak hmuh khawhmi si. Hi lio caan ah hin zeidah a kan chimh cawnpiakmi le Paul sinin kan i lak khawhmi thazaang ah forhfial ka van kan van duh hna ti si ahcun harnak Paul zong harnak a ton lio ah hin midang caah thla a cam kho ti kha hika zawn hin Paul nunnak in kan hmuh khawhmi si. Phundang kan chim si ahcun Paul cu thong ah a tla ko natein hremnak le tlaihkhih a si ko nate hin mi zei ca hin dah thla a cam khawh ti si ahcun kan hmuh bantukin Filipi Khrihfabu Filipi khuami caah khan Paul he thla a cam kho. Cucu nun cu tuzan caan zongah hin hrawm ve le i cawn cio dingin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Nihin ni ah hin kan innchungkhar khar ah hin pumpak le Khrihfabu ah zei bantuk hmanh kan ton a si ah hin zawtnak le ṭihphannak he tiah kan nun he khat ko hmanh sehlaw Paul bantukin midang hna caah hin thlacam khotu dirhmun in dir ve cio si ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Phundang kan chim si ahcun amah caah thla a cam lo. Phun amah kha mi zeihmanh nih an va ton ah thla an campiak ti zong kha kan hmu lo. Hi zawn ah na pia tukmi cu Paul cu harnak a tong ko nain amah le amah caah thlacam loin Filipi Khrihfabu mi hna caah thla a cam ti kha kan hmuh khawhmi si. Zeitluk in dah mah le mah nakin midang caah zawnruahnak a ngeihmi a ngeih ti he fiang tein kan hmuh khawh hika zawn ah hin. Cucaah cun pumpak cio kan nun ah hin vun i ruat ve hna usih law atu lio caan te he zei caan dah a ve rua ti si ahcun kanmah nak nak hin zumtu mi hna nih cun Khrihfa a sami hna Pathian a bia ve mi Pathian dawtnak a tingco cang ve mi hna caah cun atu lio caan he kanmah ca nak nak hin midang ca hin nun kan i senh caan he a si ve rua ti hin ka ruah. Midang caan thla kan cam lio caan, midang caan ah hin thil ṭha kan tuah khawh lio caan, kanmah ca nak nak hin midang ca hin nihin ni caan hin peknak lei in maw asilo zeiti maw hin kan nun kan i samh khawh lio caan te a si rua ti he tuzan caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun Paul zong cu thong a um ko nain midang ca thlacam khotu amah pumpak ca dah kan mi zei ca dah a ruah deuh ti si ahcun Khrihfabu ca a ruah deuh bantuk hin nang le kei zong he atu lio kan tonnak harnak ṭihphannak kan timi lio caan pi zong he kanmah ca nak nak hin zei caan dah Pathian nih a kan duh ko a kan duh piak deuh rua tiah ka thinlung chungah ummi cu kanmah ca nak hin midang ca hin ruah deuh lio caan a si ti hi hika zawn ah hin kan van hmuh khawhmi si seh. Voi tampi Khrihfa nun ah hin kan ruah tawnmi keimah pumpak keimah tel chih in kanmah kan serem ahcun a za ti hin kan ruat tawn. Kanmah kan ṭhutdirnak um si ahcun a za ti kan ruat tawn. Ei le din khim kha kanmah innchungkhar kha kanmah pumpak kan serem ah hin voi tampi cu cuticun a za rua ti hin kan thinlung a um tawn. Sihmanhsehlaw Pa Pathian nih a kan duh a kan duhpiak ngaingaimi cu hi vawlei cung kan nun chungah hin kanmah ca lawng ah serem ding le kanmah ca lawng ka rem te um ding le kanmah tlamtlin tiang ding lawng khan a kan duhpiak lo. Kanmah nak nak hin mi zei ca hin dah si hna seh ti a kan duh deuh ti si ahcun kanmah seremmi nak nak le kanmah hnangamnak nak hin midang ca midang serem deuh nak le midang ca nun i samh ding kha a kan cawnpiak duhmi cu si. Cucaah cu kan nun chung ca tawite ah hin kanmah ca lawng hi si lo hin mi ca hrimhrim zong ah hin khua a ruat khomi le mi ca hrimhrim zong ah hin a siang khomi nun a cheu khomi si ve cio ding kha a kan fialmi a si. Cucaah cun atutan harnak kan ti lai maw, atutan zawtnak fahnak hi thawngpang kan theihmi zong hin maw, kanmah innchungkhar khar capi lawng ruat loin le kanmah pumpak capi lawng ruat lo hin midang ca le midang chungkhar khar ca le midang ca hin zawn a ruat khomi, midang ca thinlung a samh khomi kan si ve ding kha hika zawn hin Paul nunnak in kan hmuh khawh ve mi si. Cucaah cun Paul zong cu amah pumpak in taksa in tlaih le khi a ton lio caan pi a si ko natein midang ca khua ruat khomi, midang ca thla campiak khomi, midang ca nun aa sianhmi a si bantuk hin tuzan caan ah nang le kei zong kan nun he atu lio caan te he kanmah nak nak hin midang hna ca kan i samh deuh ding kha Pathian nih a kan duhpiak ve mi a si ti khai ka zawn ah hin Paul nunnak in kan van hmuh khawh ve mi a si. Cun a pathumnak ah zeidah kan hmuh ṭhan? Tuzan caan ah pathumnak ah van i hrawm hna usih tiah sawm kan duhmi hna cu caang caang 14nak zawn te kha ka van rel ṭhan hmanh lai. Aw caang 33nak khan ka van rel lai. Khati ka cung i thil a tlungmi ruangah khan siangpahrang in a congtu vialte hna le a dang vialte hna zong nih Khrih sal ka si ruang i thongtlaknak ka in ka in hi an hngalh. Cun Cun thong ka tlaknak nih cu thong ka tlaknak nih hin an zumhnak ah lungfehnak a pek hna i cucaah an ral a ṭhatter a ṭhatter chinchin i ṭih lo tein thawngṭha bia an chim. Hika zawn ah hin a fiang tukmi pakhat cu a si ti si ahcun Paul nunnak ah kan hmuh khawhmi cu thong chungah a tla ko na ti hin zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Paul nih hin a chim duh bikmi cu Pathian hi palh a hmang lo ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi si. Phundang a chim si ahcun Pathian rianṭuantu pakhat amah thawngṭha chimtu a si ko natein thonginn hmunhma va phanhmi kha Paul nih cun a vuivai lo. Phundang ka chim si a harsatnak vialte kha Pathian sinah vuivainak serf ma a hmurkan a nun ah vuivainak pakhat hmanh kan hmu lo. Paul a vuivai ding siseh law vuivai ding tampi a ngei ve. Zeicahtiah si ahcun sualnak pakhat hmanh a tuah lo. Pathian thawngṭha te a chim ko, Jesuh Khrih thawngṭha a aupi ko. Cu ruangah hi dirhmun a phakmi he vuivai ding le complain ding um he a nun ah hin tampi a um ve ko. Sihmanhsehlaw cu vialte hna cu Paul nunnak ah hin kan um kan hmu hrimhrim lo. Paul nih a zumhmi cu ka dirhmun le sining hi harnak hmun hna a si ko lai nain kha ka kha ka hmun ah ka chiahnak a ruang a um ti hi a si. Cucu Khrih thawngṭha karhter dingin a ka chiahnak a ruang a si ti kha Paul aa fiang tuk. Cucaah cun kanmah kan umnak von i check cio hna usih law kan pawng kan kam kan sining aa thlen le harnak kan ton tikah hin Khrih thawngṭha karhter ding dirhmun ah kan um ve maw ti he tuzan caan ah hin kan nun he von i check cio hna usih ti ka duhmi si. Nihin ni ah biakinn zong kan phan kho ti lo kan theih dih, sianginn zong kan kai kho ti lo, kan lungduh in rian zong kan ṭuan kho ti lo. Kan thinlung ah zeidah um ti si ka zawtnak hoi na nih kan phan lai maw? News le thawngpang kan theih tikah a chia a khami lawng te le thinphan thlalaunak lawng te si. Sihmanhsehlaw cu dirhmun kan phak zong ah cun kan dirhmun cio hin kan zumhmi kan biakmi Jesuh Khrih thawngṭha he a ṭumchuk hna kan ṭumchukter sual maw asiloah na zumhnak kan zumhnak cio hna hna he a zor chin sual maw ti kha hika zawn ah hin von ruat ṭi hna tiah sawm kan duh hna. Sihmanhsehlaw Paul aa fian tukmi cu hi thong chungah ka umnak, hi thong ka phatnak hmun le hma zong he Bawipa nih hin a ka phanhter i hi a ka phanhternak hnawhchan zong he ti kha Paul aa fiang tuk. Cucaah cun nihin ni ah hin zei bantuk dirhmun zong phan u sih, midang kan minung hawi hna bantukin santlai lo le anmah bantuk kan si khawh lo zongah siseh, kan innchungkhar pumpak ah zei bantuk ngaihchiat tlamtlin lonak kan ton zongah maw, cun nihin ni ah vawleipi nih kan tonmi zawtfahnak kan timi kan thinlung a muimi zongah hin Bawipa hi dirhmun kan phakmi zong he zeidak na kan duhpiakmi um ko lai tiin Bawipa lei tu hoih in thlacam in Bawipa zeidah na kan duhpiak ti he kawl khawh i zuam cio hna si ti kha sawm kan duh hna. Voi tampi cu cucu ruat loin kan nunnak ah kan tlamtlin lo tikah kan zawt kan fah maw kan i ruah lo ning i thil a tlan tikah hin zeidah kan hmurka in a chuak tawn ti si ahcun Pa Pathian sinah hin vuivai bia a chuak tawn. Kan nun ah i lungsi lonak hna a chuak tawn. Cucu ṭih a nung taktakmi zumtu nun cu si. Sihmanhsehlaw Paul bantukin zei bantuk dirhmun kan phak paoh ah hin Pathian nih hi dirhmun a ka phakter ko, Pathian nih hika dirhmun ka phakmi he Pathian he aa palh hrimhrim lo tiin cu dirhmun Paul bantukin nun kan nun he i lungsak cio hna usih law Pathian khuakhan lairelnak cungah hin kan nun he diriammi a cohlang kho ciomi si ko usih ti kha tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu si. A donghnak bantuk le tlangkawm bantukin tuzan chim Paul nunnak chungin hrawmh kan van duhmi hna zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ahcun Hi lio caan vawlei nih kan tonmi atu ah zawtnak kan timi innchungkhar hmun khat te kan um ṭi lio caan hi kan vawlei kan zoh ah pit a van kan zoh ah sang ti thinlung bantuk ti boruak kan phat lio caan ah hin zei lio caan te dah si ti si ahcun Paul nih thawngṭha chimnak caan Khrih thawngṭha karhtertu a si lehlam a ti bantuk hin nang le kei zumtu mi nih cun atu lio kan caan te he Pathian thawngṭha kan chimnak tikcu le caan Bawipa nih a kan pek ve mi si ko tiin kan nun hmang cio hna si ti kha a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna cu si. A pahnihnak ah Paul nunnak kan hmuh bantukin amah cu taksa in hrem le tlaih le khi le thong chungah a phan nain midang caah thla cam khotu si. Midang Khrihfabu le midang caah zawn a ruattu a si bantuk hin atu ah kan ton lio mipi zawtnak le hi nihin nih a cang mipi nih hin kanmah zawnpi lawng ruah caan a si lo e, midang hna caah nun kan i samh khawh lio caan, midang hna caah kan thin kan ngaihchia kan chawva in maw asiloah kanmah le kan si khawh tawk cio in nun i samh lio caan te a si ve ti kha a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah cun hi kan ton vawlei ah a tlungmi pi he Pathian kut cungah a ummi si ko caah kan thinlung in maw kan hmurka hin maw vuivainak si loin nihin ni ah kan tonmi zawtnak, nihin ni ah kan tonmi kan thilrit pi he Bawipa zeidah na duhnak si, Bawipa hi dirhmun kan phatmi he na kan duhpiakmi um ko lai tin Pathian sin tu a thla cam cio in innchungkhar khar ah maw pumpak ah maw kan umnak hmun cio te hin Pathian duhnak tu he kawl khawh le Bawipa hi dirhmun kan phakmi, Bawipa hi zawt fah te hna kan tonmi vialte hna zong he zeidak na kan duhpiakmi um ko lai, na palh hrimhrim lo ti tu in Pathian sin tu ah hin zeidah na duhnak si hnga tiin kawl khawh kha i ziam cio ko hna usih ti cu cu thil pathum te cu tuzan caan ah Paul nunnak in kan hmuh khawhmi a si. Kan chim kan relmi a ṭhami um si ahcun Bawipa tu nih thlua kan chuahpiak ko seh ti kha tuzan caan ah i hrawm a bia in thazaang la ṭi ding le hrawm kho ding in caan ṭha kan hman khawh kan chim khawhmi seh law kan chim kan relmi a thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.